Berdad, mañan ta bay ta nos ultimo dia, bo por bisa, di e IPCO, di reunion interparlamentario, e clausura, bo por bisa, y nos por wak back riba un siman caminda cu a cuminsa tene reunion, por ehempel, tripartiet, cual ta significa entre Aruba, Sint Maarten y Corsou prome, esey ta sin Hulanda. Y e temanan pa mi resalta den esaki, aparte di tur presentacion cu nos a haya, ta entre otro e rapport cu e a wordo presenta cu Ombudsman Nacional di Hulanda a laga hasi 2 aña pasa y caminda ta menciona e problemanan cu nos studiantenan di nos region ta encontra akinan y cua problemanan cu ainda no a wordo resolvi. Uno cu pa mi ta kere y pa studiantenan y nos region ta keda importante ta asunto di un BSN-nummer, cu ta un burgerservice nummer, cu ta pone cu studiantenan cu ta bin studia aki bou y cu tin cu haya nan kamber, cu tin cu regla nan asuntonan, cu tin cu inscribi na gemeente, etc. Si bo no tin e number akinan, e un problema pa ta impedi bo di hasi hopi stapnan cu bo tin cu hasi como residente nobo. Y toch ta straña mi cu despues di 2 aña cu e rapport akinan a wordo publica, e un rapport di 2020, kopzorgen di nos studiantenan caribense, te cu awe ainda no por sali afo cu un solucion concreto pa nos studiantenan pa loke ta e tipo di registro aki. Ta importante, pasobra e ta encera tur e prome preparacion cu un studente mester hasi ora e yega y tur hende sa cu no ta facil pa tur di nan ora bo caba di bin biba aki bou, riba bo mes. Y si bo no tin e, ta impedi bo di regla diferente asunto pa bo mes como persona, como studiante aki bou. Anto, esey ta keda un punto di preocupacion. Nos a discuti den tripartiet y mi ta kere un puntonan cu mi kier enfatisa tambe na bienestar di studiantenan pa nan concretisa. Nan ta bisa cu nan ta teniendo diferente reunion, conferencianan, reunion na mesa, cambio di ley cu lo mester bin, pero a pasa 2 aña y ainda no a bin un solucion. Esey mi ta kere di tripartiet ta un temanan cu tin importancia cu nos tin cu keda wak y tene na bista. E resto di siman nos a sigui cu diferente topiconan cu no ta desconoci, manera geschillenregeling, cu tin basta aña caba discusion bay bin riba dje. Nos a diferente presentacion durante e reunion cu tin, nos a enfoca den dianan cu a pasa riba, entre otro, asunto di esclavitud, ta riba agenda. Tambe nos a trata presentacion di, entre otro, personanan di Raad van State cu tabata presente, personanan cu a bin duna un, ja, bo bisa, contenido riba varios topico y mañan pues ta e cierre cu caminda cu lo bay wak ki afspraaknan ta keda concretisa. Sinti cu na Hulanda tin hopi necesidad pa papia tambe cu e parlamentarionan. Kico por conta nos di esaki, anhelo pa pueblo tambe keda tin contacto cu su delegacion di parlamentarionan aki na Hulanda? Tin dos aspecto. Nos ta bin Hulanda pa representando Aruba pa reunion interparlamentario, caminda cu naturalmente bo ta prepara pa por papia y debati, entre otro, cu nos Tweede Kamerleden y Eerste Kamerleden aki na Hulanda. Mi ta kere semper cu ta importante, nos ta consciente cu hopi bes pueblo ta critica cu nos ta biaha bin aki bou. Mi tin hopi aña den e comision aki caba y mi ta kere sigur e tin un balor agrega. So si bo wak cu hopi asuntonan cu ta sucede aki na Hulanda, nos na Aruba ta follow akinan, pero e politiconan di aki ta un grupo mas chikito ta follow y ta den comisionnan riba asuntonan di Reino Hulandes. Loke mi kier bisa cu esaki ta, cualkier cos cu pasa aki bou, cu ta toca nos hendenan, nos sa, y al revés, asuntonan cu nos ta importante pa nos y cu ta wordo dicidi over di nos akinan, no ta un grupo grandi di parlamentario ta enfoca en totalidad riba dje. Un comision special ta haci esaki y hopi aña caba nos a trece padilanti cu kisas ta hopi importante pa zorg pa nos pa tur e kamerledennan ta miho informa di situacion den Caribe. Nos sa, awor trece padilanti cu aki na Hulanda tin hopi problemanan grandi di nan mes andando, muy en particular despues di e crisis di corona, pero nos ta keda pensa cu pa nos relacionnan den Reino Hulandes, no solamente nos mester discuti riba respet mutuo, autonomia, igualdad, etc., pero hopi importante ta pa tene e canalnan di comunicacion habri. Esey ta loke nos ta hasi formal y informal ora nos ta aki na Hulanda. Awe mes ta un dia cu, por ehempel, mirando e topico di educacion, enseñansa, m'a bishita e Haagse Hogeschool aki na Den Haag, haya un recorido. Bo bisa chikito, wak kon e ta escolta, nos ku tin hopi di nos hobennan a acudi y ta acudi akinan tambe y tambe papia ku studiante riba esaki. Mi ta kere tambe m'a combersa ku loke nos ta yama un studie mentor, ku mi conoce di antes tambe, pa un bista kon ta wak kon e parti studiante ta bay antes y kon e ta awor aki. Nos bisa nos toca Aruba Huis. Mi ta entende ku Aruba Huis a muda e no ta biaha aki riba agenda oficialmente pa nos bishita y nos fraccion ta pendiente cu bay un rapport di CAD pa su situacion realistico, financiero y di investigacion cu a tuma luga einan. Dus nos tin un bishita oficial einan. Pero mi ta kere si ku e ta keda un luga, cu si un claridad riba dje, den ki direccion tambe reorganisa, manera con minister presidente a trece padilanti recientemente, pero te awe parlamento no a haya oficialmente un relato of rapport riba dje. Clausurando e bishita akinan, mi por bisa mañan tambe tin pues afsprakenlijst y a base di esaki lo por duna mas claridad kiko ta loke ta woro palabrá.